Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, seh paksana kita ersikap-sikap guna ngikuti PA Mambreta i bas Minggu tanggal 3 seh tanggal 9 September 2023. Sope denga sidengkehken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Bapa, i bas paksa genduari enda pe tetap denga iberekenNdu man kami kejuah-juahen, terlebih-lebih iberekenNdu man kami paksa guna ndengkehken kerna KataNdu. Bapa, talangi dage pinggel kami, dingen talangi pusuh perukuren kami, gelah banci kami ngaloken kerna KataNdu, banci kami ngantusisa terlebih-lebih ndalankenca i bas kegeluhen kami, janah i bas persikapen kami enda pe kami banci nuriken penggejapen kami i bas PA Mambre kami. Bujur Bapa, reh kami ertoto, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi renungenta i bas minggu enda ibuat i bas Epesus 6 ayat 1 seh ayat 4, alu judul perikop kerna anak ras orang tua. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena si ibereken Dibata radu ras padanNa. E me gelah mejuah-juah kam janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Kam orang tua, ula pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa, tapi i bas mpebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Amin. Terjeng jenda si jadi renungenta, si jadi tema man banta, Bapa jadi idola anak-anak. Gelah tujunna, gelah Mambre ngidah kerna hubungen orang tua, tah pe bapa ras anak-anakna rikutken teks, si peduaken gelah Mambre ngelumbaken jadi idola anak-anakna i bas cara rukur, ngerana ras perbahanenna. Kekelengen ni Tuhan, relasi antara orang tua ras anak i bas paksa genduari enda jadi relasi si la kin menukah. Ertina melala perbeben, tekanan hidup, si erbahanca nterem kal orang tua ngkeriken waktuna i darat rumah asangken ras keluarga guna banci mempertahankan hidup. Kondisi orang tua pe penuh dengan tekanan. Labo isadari megati ibaba nge enda ku rumah sada kondisi si justru menekan anak. Sada siklus kegeluhen si paksa genduari enda jadi membudaya i tengah-tengah masyarakat modern. Ertina, tempa-tempa enda sada realita kegeluhen si lanai terhindarken. Adi siidah genduari enda, nterem nge enda hubungen antara orang tua ras anak si buruk, alu erbage-bage bentuk. Pernah nge sibegi orang tua si ngelakoken kekerasen nandangi anak, seh maka menimbulkan kematen. Bage pe kekerasen anak man orang tua alu erbage-bage alasen. E maka situhuna keindahan dan kehormatan sekalak bapa genduari enda semakin pudar. Nterem nge enda perbapan si terjeng ngelakoken peranna selaku penyedia materi, terjeng mereken sada perlindungan, sada bantuan tupung iperluken. Janah la ka sitik si la ka memainken peranenna sebagai sekalak bapa. Jarang ia i rumah, la ka lit komunikasina ras anak-anak, dingen la ka ia banci nuduhken sada perbahanen si jadi usihen nandangi anak jabuna. Kekelengen ni Tuhan, satu-satunya cara untuk mengembalikan kebapaan dengan segala hormatnya adalah dengan menjadi seorang ayah yang baik. I bas bahan renungenta wari si sendah enda, ituriken man banta, uga kin situhuna figur seorang bapak yang diajarkan di dalam Alkitab. Adi kerna surat Rasul Paulus man perpulungen i Epesus enda, memang Paulus nuriken sada perentah ntah pe nasehat gelah banci min jabu kalak si erkiniteken tuhu-tuhu nggeluh i bas dame. Salah sadana, e mekap uga kin situhuna kalak si erkiniteken njaga hubungenna subuk antara ndehara ras perbulangen, bage pe antara anak ras orang tua i tengah-tengah jabu. Pemenana kal bahan renungenta wari si sendah enda, Paulus nuriken perlebe e mekap sada kewajipen anak, e mekap kerna ketaaten anak nandangi orang tua di dalam Tuhan. Si pertama lebe si ikataken maka arus lit kepatuhen nandangi orang tua. Adi kerna kata taat, situhuna Paulus atena ngatakenca gelah min anak-anak enda ngasup megiken pengajaren orang tua alu sikap si benar, e mekap dengan menyimak dengan seksama, kemudian melakukan apa yang diajarkan. Megiken pengajaren orang tua labo ngenca terjeng gelah enggo ibegiken, tapi igejapken, dihayati, dan dilakukan. Si peduaken, si membedaken jabu kalak si erkiniteken i bas patuh nandangi orang tua, e mekap alu penambahen kata si ikataken Paulus, e mekap sue ras peraten Tuhan, ntah pe i bas bahasa Indonesia ikatakenna di dalam Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, Paulus ersura-sura ngataken nandangi kerina anak-anak maka patuh nandangi orang tua, e mekap sada gambaren kepatuhen nandangi Dibata. Si peteluken, Paulus pe ngatakenca gelah anak-anak enda banci mpehaga nande bapana, ntah pe i bas bahasa Indonesia ikatakenna menghormati orang tua. Rasa hormat enda labo ngenca terjeng perasaan, tapi teridah i bas perbahanen, teridah i bas sikap nggeluh. E makana menghormati orang tua pe situhuna bagin i bas mentaati orang tua, sebab rasa hormat berarti menghargai dalam wujud tindakan yang mengasihi, memelihara, dan mendatangkan hormat melalui cara hidup kepada orang tua. Si peempatken, kekelengen ni Tuhan, Paulus nuriken kai kin dampakna, kai kin akibatna, adi sekalak anak patuh nandangi orang tua dingen nghamati pehaga nande bapana. I bas bahan renungenta i bas ayat si peteluken, jelas ikatakenna, "Gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda." Kekelengen ni Tuhan, ate Paulus labo anak-anak Tuhan patuh dingen keleng nandangi orang tua gelah ngaloken pasu-pasu i dahi Dibata nari. Seakan-akan keleng ate nandangi orang tua enda termanipulasi, artina keleng ateta erkiteken lit man arapenken i tengah-tengah kegeluhenta. Padahal pasu-pasu Tuhan e reh i bas kita engkelengi orang tua alu tulus, erkiteken tuhu-tuhu kita merespon i bas kata Dibata si enggo idengkehken kita. Patuh kita nandangi orang tuanta, erkiteken sigejapken maka kita anak-anak Dibata si patuh nandangi perentah-perentah Dibata. E maka i bas ayat si peempatken, memang la sebanding telu ayat man anak, sada ayat man orang tua. Tapi i bas si sada ayat enda pe mbages kal pengkenaina nandangi orang tua. Ikataken i bas ayat si peempatken enda, "Kam orang tua, ula pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa, tapi pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan." Kekelengen ni Tuhan, Paulus ngataken nandangi kerina orang tua, terlebih-lebih situhuna bapa i bas wari si sendah enda, gelah banci min lit i bas ia kebapaan dan spiritualitas. Si pertama lebe, Paulus ngataken man perpulungen i Epesus, terlebih-lebih man bandu Mamre kerinana, maka labo kal ngasup sekalak bapa banci jadi bapa si sentudu ras sura-sura Tuhan, adi la kin lit Kesah Si Badia i bas ia. Karya Kesah Si Badia i bas pusuhna. E maka la banci lang sekalak bapa ibenakenna kegeluhenna alu dem pertobaten. E maka kalak si labo nandai Dibata alu pribadi selaku bapa, labo ia ngasup meneladani figur kebapaan dari Allah. E makana gelah banci anakta pe bertransformasi, situhuna ibenaken i bas transformasi bapa i tengah-tengah jabu. E maka ikataken, "Ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa." Ntah pe i bas bahasa Indonesia ikataken, "Jangan bangkitkan amarah dalam hati anak-anakmu." Kekelengen ni Tuhan, lit piga-piga kata si perlu si pertengeti i bas bahan renungenta wari si sendah enda. Ikatakenna, "Jangan bangkitkan amarah." Labo ikataken Paulus man perpulungen tidak boleh marah. Tapi kata aslina secara hurufiah ngatakenca, "Jangan memprovokasi anak-anak kalian." Ertina, Paulus ngajuk, ula min alu kemarahen, ada cemburu, sakit hati, kegelisahan, dan justru ada sesuatu yang tidak menyenangkan dalam hati anak-anak erkiteken sada perilaku i bas bapana. Si peduaken, i bas ayat si peempatken enda ikataken, gelah arus min sekalak bapa enda i bas pebelin-belin anakna ngajari dingen negu-negu ia bagi si ngena ate Tuhan. Ikataken gelah perbapan enda banci mendidik dengan penuh kasih. Adi kataken enda mendidik, situhuna enda seri katana ras merawat. Artina lit kekelengen, lit sada perhatian i bas mperdiateken anak-anak. Ya, labo ia ididik, labo ia iajari gelah ula gutul, gelah ula mpermelaken bapana, tapi gelah tuhu-tuhu ia merasa dikasihi. E maka si peduaken ada kata ajaran. Ya, enda berasal dari kata disiplin, tapi sebuah hukuman. Artina, lit nge si enda sada kedisiplinen i bas kita ngajari anak-anak, gelah ula min ia ndabuh ku bas dosa, dingen ietehna kai situhuna si arus ilakoken i tengah-tengah kegeluhen. Si peteluken ikatakenna lit kata nasehat, berarti teguran, pengajaran, ya, instruksi. Enda situhuna sada disiplin atau hukuman yang disertai dengan pengajaran. Em si niperluken anak-anak i tengah-tengah jabu. E maka si peempatken, kerina pengajaren kedisiplinen enda la banci terpersirang ras Dibata. E maka ikatakenna, bagi si ngena ate Tuhan. Ertina ate Paulus, labo ngenca terjeng perbapan enda ngajarken sada moralitas, tapi mabai anak-anak guna banci tek dingen menghidupi Injil i tengah-tengah kegeluhenna. Endam si membedaken bapa e mekap Mamre i tengah-tengah gereja ras perbapan si la erkiniteken man Tuhan Dibata. E maka Mamre si kelengi Tuhan, i bas wari si sendah enda perlu siidah uga hubungen bapa ras anak i tengah-tengah jabu rikutken teks enda. Ate Paulus tuhu-tuhu lit hubungen si mehuli, la ngenca terjeng hubungen secara biologis, la ngenca terjeng hubungen erkiteken keperlun, erkiteken kartu keluarga ras erkiteken peradaten, tapi tuhu-tuhu lit i je erpalasken Kata Dibata, lit hubungen si mehuli dingen pengajaren, kehormaten, dingen kekelengen antara bapa ras anak. Bage pe, tuhu-tuhu min anak-anak enda banci mengidolaken bapa i bas cara rukur, cara ngerana ras perbahanenna. Erkiteken bagi ikataken i bas bahan renungenta enda ndai, bapa enda perlebe kin ia jadi usihen, janah bapa enda enggo mpelimbarui kegeluhenna alu Kata Dibata si idengkehkenna arah Pustaka Si Badia. Dibata si masu-masu kataNa, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tangkas kataNdu ngerana man kami, uga arusna kami selaku kalak si erkiniteken. Ajari kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu sekalak bapa enda banci njaga hubungenna antara orang tua ras anak-anak i tengah-tengah jabu, janah alu kerina pengkebet Mamre kami, anak-anak enda pe tuhu-tuhu mengidolaken bapana, tuhu-tuhu mencintai orang tua, janah tuhu-tuhu banci ngusih kegeluhen bapa i tengah-tengah jabu erpalasken Kata Dibata. Bujur Bapa, reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.